nam khat hi a, GMFDI a ga kikhom jing a um ahile. Hat a houbung a, ana tohna, a dinmun a pan, a panmun a pan a hi, ta, a la do ti jeng te na. Ahin a haisa u. Ti tobang khat um in tin, mi ni le thum ham khat keima het dan in ana kihaisa tan na. Hichi toh kisai a hi KNO ten press release a in bol uva, KBC ten hitobang a bol nom lou diu ti dan khat na, thupi khat um in tin, hichi val jep lou ha, thingnoi khat na dinga. Ati chu sei ding khat na chu, hichi nu jong khun, ana toh a chal thei na dinga chu, mi thunei, lamkai mi gin ho, ijat ham min a kimat tu se. Ya chu mi, chi nu khu ipi tam amin khu. Chinkholam, Nu Chinkholam. Chinkholam chu mi confident ahi a hi ta chu. Hicho khun hitobang khu a bol diu chu. A support thei diu, a pansat thei na diu mi a kivet diu a. Cho chu convince a kibol teng u le. Sei ngam lel a nei lou, bol ngam lel a nei lou chu.